Ɛeslama Dda Rabḥ, ɛeslama. Ɛeslama a Ḥmed. Yili Ṛebbi d mmi, yetteklen fell-i, yesɛa-yi nekkini d baba-s. Ad k-isellem Ṛebbi, ziɣ d apupun, Allah ibarek. Ḥmed yuɣal d amɣar. Yuker-d d asawen. Tɣennaḍ-d taɣect-ik tamezwarut, cfiɣ fell-as, d Ɛemrawi mmi-s uma t-iṛḥem Ṛebbi, ifuk zzit deg Lmeṣbaḥ. Ah, nɛam, ih. Les immigrés deg Fransa, ad itteddu yiwen deg umitru, ad ittɣenni ifuk zzit deg Lmeṣbaḥ. Xaṭer. Deg lweqt-nni. Xaṭer di lweqt-nni, lɛibad smeḥsisen i wawal. Ih. Tɣennaḍ-d ɣef tura, tɣennaḍ-d ɣef lmeḥna, ɣef lɣerba, ɣef kullec. Kul ḥaǧa tesɛa amkan. Amek tura a Dda Rabeḥ llan ifennanen ad ittɣenni, nekk ur s-fehhmeɣ ara. Ameslay deg lɣerb, wa deg ccerq, wa deg tlemmast, dɣa amek ṭṭbiɛa-nsen, yeɛni wigi ad ittɣenni ur d-issefham ara. Ah, dagi tura mi d-testeqsaḍ a Ḥmed, ad k-d-fkeɣ lɛeqliya-w. Ɛla kulli ḥal, lewqat ttbeddilen. D ṣṣeḥ. Ddunit tetteddu ɣer zdat, mačči ɣer deffir. Nekker-d nekni, nufa-d wid yellan uqbel nekni. Mačči yiwen ubrid tout à fait i nella. Mačči yiwen. Beɛd kkren-d igad yellan deffir-neɣ. Wwin-d abrid ɛla ḥsab n lweqt d-ttɛicin. Nekni, lweqt-nni-nneɣ, tewta akk lmizirya, ntan-aɣ isennanen, nɛefṣ ɣef nneqqar. Nettɣenni ɣef annect-nni, nettɣenni, nettawi amacwar deg ifassen-nneɣ, nseffeḍ imeṭṭawen. D ṣṣeḥ. Nutni, wigi lweqt-agi, kkren-d, ufan-d ddunit, lḥemdullah, kulci iṣeggem fell-asen. Ttɣennin, d acu i ttɣennin? Ttɣennin i ccḍeḥ. Ur tuqiɛ ara deg umeslay ma tfehmeḍ neɣ ur tefhimeḍ ara. Awi-d, diɛna ad k-d-rnuɣ yiwet. Ma tura nehder-d ɣef wid yettɣennin. Ɣef win yettɣennin, mi ara d-ixdem takasiṭ, ttaɣen-tt medden, smeḥsisen-as, tleḥḥu. Donc yelha. Walakin le public, ma yeqbel lḥaǧa, yettaɣ-itt, yeḥwaǧ-itt. Donc lḥaǧa-nni telha-yas i le public lweqt-nni. Am agi, am lweqt-agi nneɣ tura nekni. Ama timɣarin deg uxxam tura, ad tfettel seksu, ad tceṭṭeḥ i ṛṛay. D ṛṛay. Isem-is ṛṛay. I tura a gma afennan, lɛic di lǧifa yeḥlel. Ma d agla tcukkeḍ belli yella cwiṭ n lxilaf, la rapproche, ad tt-nexdem i yigad yesmeḥsisen ihi. Xaṭer mi ara txedmeḍ lḥaǧa ma diri-tt, ur tt-id-ttaɣeɣ ara, ur selleɣ ara. Mais ma ttaɣeɣ-tt-id, c'est que teɛǧeb-iyi. D ṣṣeḥ. Akka? Ih, ma teɛǧeb-iyi, c'est que d le public i d ameɛwaju. Ma ḍelmeɣ, semmeḥ-iyi. Atan ur teḍlimeḍ ara, yerna lḥemdullah ya Rebbi i yi-d-tesfehmeḍ a Dda Rabeḥ. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-isellem Rebbi a Ḥmed. Teǧreḍ-d abrid, slan-as akk medden, meyyzen-t akk, ufan-t akk d acu i yella. Iba lḥemdullah. Lḥemdullah a baba Rebbi. Lḥemdulillah a Sidi Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Rabeḥ. Allah yesselmek. Balak necqa-k nɛetteb-ik akka cwiya. Ur nɛettib, ihu, c'est un plaisir a Yusef. Lḥemdullah a Rebbi, llan lmumnin i ɣ-d-ittmektayen. Xaṭi, ulac wara k-ittun a Dda Rabeḥ. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ih, akken yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Rabeḥ. Allah yesselmek. Yak neǧǧ lehna d lxir a Dda Rabeḥ. Awi lehna a Ḥmed. Et merci d'être venu. Merci de pouvoir penser à Dda Rabeḥ. Mu xemmeɣ ara i keččini, umi ara xemmeɣ. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ad k-isellem Rebbi.